back to. Jai Qatar, go back. Go back, go back. Go, sir. Ya. Chalo. Jai Qatar lepen abitung atum alang litum karbilo Charlie asong aphan condemn ni karbilo Charlie asong aphan boycott ni pu anchot kalisi karbilo Charlie asong aphan karbi students association podim kar kidnappers association pu Jai Qatar laso comment kipi labangke karbilo Charlie asong atum kroi thek alangke nut karbilo Charlie song claim vekabang kusi alang silong ke dohut alang ke president a claim long lepu alang lason alang kacethan alam do sidai nut alang lason kse claim bang ancho claim bari bang ancho takali alang kse claim ahut alang kacekrong set pulote alang karbilo Charlie asong bhan alang boycott ni condemn ni poncho kali kidnappers bukipu bangke lake karbilo Charlie asong tum kroi thek lapen karbi arada thengno lapen karbilo Charlie asong bhan Jai Qatar dia chuhang wek ni pusi nitum karbilo Charlie asong pen hang polo pini nitum karbilo Charlie asong dak karbi longria pharman karbi khaya pharman karbi pindeng sumpot pharman dak kaching thur naya saya long anjame karbi khaya tum aphan kerai kom ji aphan karbilo Charlie asong tum ajap thipen sido karbi lo Charlie asong mang ke thek mana karbi khai kisung menge pajok ya phansi karbilo Charlie asong mang pathek lo sida pini la so asong phan Jai Qatar thang bak be tumi dik ke seng APHLC la so asong mesi Jai Qatar bangke karbilo Charlie asong phan kapin rem karbilo Charlie asong phan boycott nangi la so kaning je bangke lake karbi Jai Qatar chen vek nangi pusi nitum karbilo Charlie asong pe nahin pe nitum chuning redoing tum Nang do kan kidnappers ko sinay pula so pon atum pilo thamu. pini laso dino senitum puing tunglo karbilo Charlie asong aphan karbi podim kidnappers pu karbilo Charlie asong phale lai kipu kali sita karbi khai bansi lage kipu lo pu bangke lage nitum karbilo Charlie asong pe hin pe nitum pulo laso kipu tha apu thak bangke nitum Jai Qatar ban samin tum pin ram palo pen ke bang jiani sita me nitum solando karbi ban chuningria bangke karbilo Charlie asong aphan anutina karbi sita me karbi anglong rad an sita me karbilo Charlie asong ajap thipen sidoni pen la karbi khai phan khai bong ke pachar vu ji aphan lai ke than thap abang thu aphan ke bang thek nei posi nitum karbilo Charlie asong hin pa nitum chuning rido nitum lo pini nitum non ta me nitum karbilo Charlie asong hin pen handbrake la pen longria kaching thur along nitum kai ke tar jap thiji nitum dag along tin asi tin nitum kaching thur aphan ke kham khe along bang ke laso munir aphan bang thek si nitum lalang nitum against ke nitum ar jap thiji dak nitum BJP alam ave congress alam ave dak nitum madua party sitame dak karbilo Charlie asong phanjong si nang kham khedu lo pulote nitum la so dim bang nitum kache song tonte pen kache song bang nitum ar jap thiji pusi nitum nang tuma thengno pen tum pung tung ta chini lo kadowe kalbiang ngara dak pini Jai Qatar me phi ki kainang ko ka bange kidam tanga pora hu alangli kese ke phan ke kidnapper student association bu ki pu bange nili tum alangli phat condemn lo alangli kunan aron men je alangli kidnapper bu ki pulo kese ke lage kalbi kalbi apati alangli kalbi amen ka paprai phan ka boli apati nili tum pini ke alangli me phi ame phi me kainang ko lo kasi nangli ko matlo Jai Qatar nangli ko matlo Jai Qatar kalbi amen ki ladi phan ka boli ba nili tum nana pini apara hut ove ki mi non peace and development unity along nili tum isivet ka chingrum ja pol nangli nangki thak dun je bang Jai Qatar ko matlo nangli kalbi arada phan dia cho hanetik nili tum kese song atum nili tum ka chisong bomi busi nangli phan nili tum pini pen warning nang tilo nangli Jai Qatar nangli kalbi arada phan nangli dia cho hanetik nili tum kese song ben nangli phan nang chisong ji ate ke lage kidnapper kali kalbi student association lage nangli ne lile kiel kali 1959 ben namhangi thega so lasi nangli abangke laso kalbi amen ki ladi phan ka boli neli tum song dwan neli tum krai nangli dia cho hang vek nei busi neli tum pini dak neli tum nangli me phi me ki kai long ben chuning ri lo Jai Qatar, go back. Go back, go back.